Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manje mfayo Allah tabaraka wa ta'ala yongu ayo na po faponi manje antum insha Allah tabaraka wa ta'ala ya umu fusha ndo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in sentan kuriya wa men upande yoba ka bi un shudin bari po sumpi yoba ka ba to so ombomi po ngu pumpu po ka to on shin da ma shin jisu me wan to shin dia na me wodo to shi wa me yawmul qiyamah na po sha ami Allah tabaraka wa ta'ala ya mi po mun fi abin to shi da ma jin yirin ga ta alaihi salatu wassalam. Na'am, abuwa yirmi ayo na Allah tabaraka wa ta'ala ya bin fo na po di mo lienje po kusha ta yi irshu po ya wanka ta ramadani ta ndale washu po adillatu bidayatu almutafaqi yo apa ndale wa yo apa yi baza nan sheshe muslimi yo inta inge in sheshe ma bref aperçu ta she mas'ala min al-masail na yira mas'ala ya bo sho yira ba sujet bo sho mu ba sujet na yira bo wanjon po ramadani manga ba yuko wa ya pote mbiyamma po bo wari yemi i mun ramadani mfandu mina an nganga ka yi mfandu mi yin batangam yuwa won mfara ramadani na ngere mashimi ima ga no inta mo yun ji ket buya ma ko yin ke me ko me respecte ke emtuma ma shi ya baba me de pa angum ngambo ket tungu san samante ay ran dia shi baba yu te kitabu siyam kura aban tum non tu point no yin ke en général ni ntuma surtout et surtout ramadani tiran tu point poado yo point di ashi ad-dabitu al-awwal yela shurut al-ujubi as-sawmi apa ponto ngamu abe ka pone ndum abe ka pone na embo yinke yina aba yisoni apa khamsatu naba yitien pume pa dukhulu shahri aba mim ramadani maka asepe yinke ramadani nkumesi shimbanyi ngai ka shabanu pi ndia shinge mazi ramadani ke rajawa mbwa manje ningera shibe ne miji inke ramadani tam shawal shembu aba man sheko zo aban anu yo islami punji a anu mi uma yinke tam ramadani ya kan ga ya ke wani ke shi mo pa ko zama ripa ko zo islami yapshana ba da condition pa al islam apa yo ambition menina mampo muslimi ba da condition itet pa al bulugh yani apa yi kerin domene illina ba da condition yikpa apa al aqlu aba menina munge ngu faculté mentale shi yo contre shi pa mbarna ya ka boro to kende tayi ten shishina mbari tiendi ashe pa al qudratu alai ami munge ku injirenke kuma sandi ashe ke po nduwan te detail ya ka ba ta ndale wana shi ga mun yi po ta bin ko ndale na po pum to po na تعريف الصيام. نعم، تعريف الصيام انتوش الصيام تلم عرب كابوم بميشنتي مامنغا انتوش يمتي اسلامي بايبا تكا عرب كابن يوير الليشكت شي اسلامي بتومنا نكا اسلامي باشي توهي يوير الليشكرا. نعم، آية رندي أشي تعريف الصيام لغة. Ntoshe siyam telum arab atoshami al imsaku atoshami inze nwat tinshashiyam al imsak an shay inze nwat tinshashiyam yaban fu mashi franshi mai l'abstention na. Na'am. Abin jimna dalilu telum pa arab ka kafana ngere shi islami mato mai shari'a ngbata ka an bishi mai bishin ju umo siyamma abadaka mi wa minhu qawluhu ta'ala te yuko wa an to mi aba in then watan sheshema aba shekaru Allah tabaraka wa ta'ala rapote lote sangam na Maryam ndo suratul Maryam. Ala yashidan shu ayami fakuli washrabi wa karni wa karri aina fa imma tariyanna min al-bashari ahda fakuli inni nadhartu lirrahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya. Na'am. Shahidi aya ba ngayo na Maryam zemi inni nadhartu lirrahmani sawma mo sawma aba yiran ba siyam bayo ayono puna na bo shin tuwandi ashimi shi wato shi aya. Allah ka bade ni mi na Maryam mi fakuli na yi yani kwara manga yanze kuli ngabo yan kwat ina ba ti dat mfasha washrabi indi inwanke wa karri aina e ndum tum na monu yani na anabi Isa. Ke Allah ndiye sai fa imma tariyanna min al-bashari ahda abayo unyun nsheshemun yo into pishu tengapa sa akashu yani te ko vemo ishi nga ingeri shi washi mbana fakuli uriyeni yani uriyeni ndi ashe uriyeni yilin sheshendi mun uriye yilin shemimi inni nazartu lirrahmani sawma mimman da nga make mana mayyit nan wara yani nazar bayan ji in waro na yuko bayo Allah tabaraka wa ta'ala ma jiri wumena wa min inni nazartu lirrahmani sawma na mayyit fitin wara mashi Allah tabaraka wa ta'ala. Ko yom ko me ko nazar ba ngaran ke yambo wusha. Afu kan ga nazar no kusho mun mo duniya da wanda Allah wa bashiruku billahi rabbil alamin. Imi inni nazartu lirrahmani sawma na man mana mayyit fitin wara mashi Allah ne sauma imbo kashishi. Falan ukallima al-yawma insiya na matapto shikira nin sheshimu yani na kane nin sheshimu yuto an mi pukishishi yo yi mfitin wari na pukishishi na aka ban yara mba po wushe ta shari'a shap. Aka ban yara mba wushe ta kane ta shari'a shap mun bai ka iyi kenan ibin kan wari na yani na shikat. Yira nkanti ye ka kan wari shi mfanin wari na pukishishi mashi Allah tabaraka wa ta'ala na. Awa po tanga moni e ka be veshe washi an bishin ya shin fapo mon fa sa aka e tanga na tanga an toto shi ye ka ba ran kire ta aya Allah zai mani na fa fishin da shi annabi Isa din da shi min ba man fa Allah tabaraka wa ta'ala ye fa ni manan dalilwa ye fa ni manan dalilwa ngwa me da ndini na. Na'am. Na'am. Ponyi di ashita ntosha yira asiyam fuye ka islami ngata ngam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shintuwa manjama ta ka islami ka shinju uyinge mo siyamma woyi menina mo siyam ye ka bo yontin limba ba zan watin shem. Yon toshi. Ntam toshi bo mo shi yuan apa mo shi pa mo shi bo toshi meni yinke ande bo meni yina ndo ko nwenke mbinji ko nji pa ina mbe. Aba mi nshuru yinke nika anwenke mbinji pa yi mbinshi ke nshishu ko ba yo alama mbe mi atam nshuru na. Ngaye ka mbe shimba amimu yinke kamu mamfuna nze mimi poni njin yuko ba yo Allah tabaraka wa ta'ala ma mbi me uyona ngaye ka mbe shimeni na ntmu yinke uze ntmu ne ka mashi yu yuko ba yo Allah tabaraka wa ta'ala ken uyuna ka palu po shi mo pai ndampo ngu pu ku chu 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 tutushi mbi me inve mwomu ne ka mbe ken shasha mene ken biye ken nap yuongu yuko ba ya Allah tabaraka wa ta'ala kena uzembo muntu ken ven muti ngote li ngayo Allah tabaraka wa ta'ala ken miyama mi wana ke inve ntammu ama pette yuko ba yo Allah tabaraka wa ta'ala pe ma mbi mo nuna. E mbuti yifu anyi te lum arami yinke to shami inve ngwangera na ndinga shibe menina inve ngwangera jusqu'à la mort. Inve ngwangera jusqu'à la mort. Inve ngwati yuken pa ngera. Hukum shibe mi apapo jusqu'à ce que uton fap shape yene jimanse uve mi moto yuko ba ba kena mve nshuru tinze wa ma mbina nze mbu muti mbati yuko ba ma mbina nze muti ngote linga ya ba kena nze ntammu mishi ama minga yo abe ma mbi mo nuna. Yi pa ngera mbe yu ayun lim arab mbe wo ngera ngo mete ka u ngo mete ndina. Na mashi to te lim islami ka bashin ju uyina bashin ju umi yira siyam pa ngera mbo wa ta'abbud lillah. Abapo ingushe po mashi Allah ingushe po Allah mashi Allah tabaraka wa ta'ala wusha muri wusha Allah tabaraka wa ta'ala yira wushe wure ngushe mashi Allah tabaraka wa ta'ala ningenana bil insaki yani te inzenwat anil mufattirat tungu yuko bayo ase apa ko za kenan mo poyo undi ashimi yi tuangum ntombi nsene mbuku yuko baba mbepenu uyena akenu yeka yinwo po inju po ngaeka yilam po nju po ke po yuwa ya mbeke nuna. Ato ndi ashi ni tafuka ibada to nyi nti man ndi ashi to nyi den temi nde ndi ashi mi mo siyam nga shi bo wusha ya ba muri wusha yu Allah tabaraka wa ta'ala sa bude nge po mashi Allah. Yira wusha bo ka bi imsaki apa ne ka unzen waru anil mufattirat yani non uyuko wayo asiyak nke. Don an yin tim ne yumbeket ne yuwa ya Allah ban benuna mbi yin tim ne yuko wayo Allah ban kenuna na yuwa Allah ban kenuna apa ngere bo ngwo me pote te kawo yene ka kawo tum tun jima sina sagesse ne ka Allah pin tun kenu ne yuko wayo apena rana bo kan tima rana ba ntimi apaye nke yon kan nu atumo ma. Pa yi po po yon zam shi wan kan yin shi wa atumo mana umba capable in zen waru. Memme shi in zen waru shi pin ji da pa yi po yi rangu po lim ka wa yo man bi eke ap Allah ba ye shi mum sa'ata ba da shi na. Apaye amba ummetin niveau yon zen waru. Shi ye ire yim ngarin ma shi Allah tabaraka wa ta'ala na. Mbo min babi ola weni zen waru ito yun da wono nge porar mana. Ayera pa malam ba tun ya shi pe menina yire mven wat po fu ina ti yuko wa ya pena bo yuko wa ya mambi na na yuko wa mambi na pa po continuer ngo me da fu ko do tum tan jama sina ba min tulu'il fajr as-sadiqi aba po in zenyar lo ta fu ka wamju mbeket lamma. Ila ghurubi shamsi. Ngo me ta fu ka lingam. Lana lingam na be ka lana mbu yuwa yuwa ba me kenu ti ka yu mbeke ti ka yu pa yu shu nzamsha no ke nkemu po yu lampu na po pa na kana mbu ti yi da fu Allah tin kan da men na pun ti yi da fu na pu aye ndi ashi pu ba entraîner ngware mi yu ko wa pu mbun jang nget aba pena abe ba mve ngware ti ma pu ba entraîner ngware mi mbu aba ngere mi pu ta ngu yu ko wa yu Allah tabaraka wa ta'ala kenan go me ta fu ya ka pura tum ta yi na jama'a sina yi ba ntosha siyam talim islami. Naam manjam ka po to nan juungam ete juungam te siyam ete lim arab ka ba ma'alam to mena po lim islami na. Wa pa nan dia shi mashi mi po to na dalilu in sheshe tiyan point tiyan point nga mu mun ame ka pona na mo yinke yi ndu muna manga yi livre pa boye ka livre de base. Yu ambe shimi nsheshe mene nta inji fiku ne pum ja antin bi nshi shi matwi ta ka pa maryami شروط الوجوب الصوم أبو يسوني خمسة. إلو إن سيتي دخول الشهر الإسلام البلوغ على عقل أو قدرة عليه. أبا متوي غير بيجي دليل شي. من غابا يرم أبم باز. مريوا باز فيكو. مريوا ممنتا inji wa yamba fiku na in memorize ke po. Pashi lembi mem memorize pe inji dalilu shi. Manga ye fu po ye besoin te ka nsheshe sujet po nsheshe point ma pa. Mun pa ye dalilu shi manga vu yo alam jinga ngar tina ayera yuko ware ni pom condition mi yambe shemani na apapa mansie ke yinke bana ite mu ramadani na. Apa aya ite tayim kuri fangam shu ite fara surat al-bakara yo Allah tabaraka wa ta'ala an zinte mi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الله عز وجل من شهر رمضان رمضاننا الذي أوامر أنزل فيه القرآن. يا الله تبارك وتعالى يشئ أنتم القرآن يعني شو ليلة القدر القرآن أير القرآن أبو هدى للناس. بشي أبو غير أبو يرى نعم أبو يرى نبغنيتو يعني هداية للناس إلى الحق. يعني يرى بغنيتو يعني تنغمكت يعني تنغمكت. يرى قرآننا إبا بينات من الهدى. أبا البينات من الهدى. أبا رنك مفبشة يعني أبا رنك يكوايا أتندت. أبا أنتم نيرة أنتم يعني نيرنا. يرى قرآننا ipi mengar bo furqan. Yani furqan boka apa po mfabsha yanto mfabsha shirku ndo tauhidi. Mfabsha bid'a ndo sunna. Mfabsha ta'a ndo ma'asiya. Ndo mfabsha ngambe ketembe. Mfabsha mbete te sappe. Yani po amade mfabsha shirku ndo tauhidi. Yani mbwantu mfabsha ndemi yeyi pa shirku yiwa mushriki yiwa tauhidi yiwa pata tauhidi. Yiwa mfabsha bid'a mi yi yim ba yu yiwa ga yu yi yim ba sunna yi ba ga bin bara sunna. Yiwa mfabsha ma'asiya mi ya shanshut yi ba ga shanshut yi ba ta'a yi ba yunshut yi ba ga yunshut ya bun funa furqan na manga furqan tosha discernement. يفرق يبا فارق بين الحق والباطل. يبا مفقشة يوانتو مفقشة يمتن غمك بو مبينا مبتا بو سابه شركو بو توحيد بدع بو سنة معصية بو طاعنا. آيار فرقان. شايف شو وكا؟ Shai shutu fo ba mi yu ande mi anji mi Ramadani pe ka ni na ke yin ke mbati ira funa manga Allah tabaraka wa ta'ala sa yin ke ngara ta yani ndo marhalatai ne yani yin ke pa ngara mbu sa'atin jishi ta pumi ta marhalatul ula ta pumi ni Allah ka bai kai ito sa yin ke ne fashuwa ne mun ukunku uyinke mbukunku uyeyu na manje nindi wofu tin sheshelenje na ta yi fu aba ka bai yinke ba shakiri aka bai ka yi aya ndi ashe tuwan si me faman sheshemen mamba mangbiye mfon mangbe nasa munsi mun arab yu iba musulmi mbelli mbe ngu faculté mental mbe kiyinke mbe nga shundi le shibu nga nyina shahida minkum shahra mun kwatina falyasumhu embuwa yiri ya shi yinke manga lamu ba nga bo lamul amr yenyi ndo fi'l mudari'ina mba wa amru taqtadi al-wujub yani fak pete apete ndepo njit keyim yu ukan fa'ayira ban ta abon bayi Allah tabaraka wa ta'ala mbo pa yeru mbo ukan nta mbo pa yeru ngana na'am. Don ande mi faman shahida minkum ash-shahra falyasum apa yiran ba shahid mbo puenga yono pota ga dukhulu shahrna mi sheshewu yere ni yira condition of wonde en tankana mu ramadani yin kwati embo ala sa amfando mini ka injin kenan. Na'am. Ayaran di ashe malam mai da lafiyin tuwa bin ta osha na dalilu yo Bukhari wa Muslim reported in the lewashin in zan ketten da manja Abi Uraira ye reported lo ganti alayhi salatu wassalam. Ganti alayhi salatu wassalam zai mi sumu li ru'yatihi na yininke li ru'yatihi yani li ru'yati hilal fi ka pa yumut yani pa yumut Ramadani yanyina puden jum Ramadani po yani funana panjum Ramadani fi ka Sha'abani miyana Sha'abani amma shinti de vers fin vers le 29e pour lui inta'a Ramadani in jeune Ramadani peut-être bishi mene atune pepen pe sappe ya sappe yo pare ne condition même muslimi ba sappe na amishi mi atune pepen dia shi me pa yo mo dia shi pa yinke pa gbe dia shi sumu li ru'yati yinke te fuye ka pa yo mura wa aftiru li ru'yatihi embi in kun kapinke fuye ka pa yo mo yani pa yo mo shawal na mo yinke miye mo pa kapinke dia shi to ta pumliyan jo shawal ga jale salatu wasalam to ma ashe ta fuka ambishin to ga ambishin men pa yo mo inta fa in ghumiya alaykum ash-shahru apayo ama me nga te pe angam le je shwe vi o pu pe na sam namba possibilité bandi e ka fe pa yo mut manga pu pe sena te ka fe mut ye le ngwarina nga tambaka fa'uddu 30 imi ya bata mo riwaya fatimmu 30 yani peruna tangam liyan jama sha'abani shi kan mi'e ramadan manga ba na amji ke ta dut fa na amji ke ta kani ta dut yi ne ya shefa yani apa dalilu ya ndemi mu na banyi mu ramadani ya banyi ke mu yin ke ramadani yi na bari ndi ashi ta ponto nga mu amopona mu yin ke yi ndo mu na apa al-islam apa emba muslimi al-islam nga. Pa muslimi shipo muslimi li la yo li shiba Muhammad, Fatima, Idris, Yusha na islami bata mo mbamber ibata mo mbamber nambe panzi muslimi nga po kava malam toshimi al-istislam lillah apa respect strict yani ya al-istislam lillah bi tauhid ti injab Allah tabaraka wa ta'ala yimmo mfu shonwaru tin sa'an ta yi unshut Allah tabaraka wa ta'ala nga mwaro tin kente yo Allah tabaraka wa ta'ala kente me na pa mfu yi mu muslimi ande li pwempo li shaba pa Idrisu pa dina pa Yusha pa Suleiman pa ke na ngama etwantem amfuwi fu ba jinu apa wi pa ke mbe yi mu ndi muslimi iwa muslimi mi li shiba li mi wa muslimi ka pon zena na'am na yira islam ma jeni inferi ne mo shishim na ayere ndiya shi ayit mfondo muslimi iyi inke tum ramadani iyi inke po tum ramadani yeka aba tam din shot me mupukan jom mu mbo yira fu ayi kenan na matombo kafirina yinke man jiri ndo kafi don yinke man jiri na kafiri yinke man jiri fando kafiri mbuye ka khitabu alan shikat panyi ta yira mbandam sa'anga mu Allah sa'ana na nge baka nji mbuye kapta ta nan di mo lokuwara manga yim ka antu na musu indi muslimina dalilu yaren da miyan bishi manina mumpo muslimina mumpo yani mumpo muslimina mumpo islamina yo ma'alam to mai ngana mai yo ban jo numero 2 ko ta faro yo ma singa mi numero 2 imi dalil qawluhu ta'ala aba shikat Allah ya ba punti tan gobe foni yanzu ne walakad man da ce mi uhiya ilayka na fisi fondo munan tam wa ila alladhina min qablika po pumpu pa hanti ma baka bai an kuma shuna la in na apayo ashrakta un ko ashi Allah tabaraka ta ka shawa la yahbatanna amaluk yambo anto yani bo manda temi ungu amaluka ngu fa ashu mante manda ngame nan to saka don ngabo yu ngami ku mene lishiwa Muhammadu ke Sa'idun ke Fatimatu ke ko ye ba asha Allah tabaraka wa ta'ala na kishoba abi Allah man mena singa antum ngana mbo save dini ambe min babe ola ambe shimanina ayom poli nda ande njuma manga Allah an shi ka nan antum man shi ka na puwa man shi ka na puwa don mu ne a musulmi nga mai bontim wa fu ke bontim wa yom siye bontim wa ku ku ma fam ye bontim ma ini yinke ndi ini mai yanzu ji yina buga mai yinke ndi ayo ban fu lampen sina buga ma yinke ndi imo nam ponyi tambara condition i don malam bin kushin bin tuwa mo dalilu yimi wa qawluhu ta'ala wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi alami montuka aka yana ta ka bon kuwa e punga shapu ya baka ambute da manjenyi ke fam be pa ma baka ban fiet be pam tam da manje Allah tabaraka wa ta'ala na montu bo mun ka ka yana ka pun kuwa ira yani nafaqat shi na yira dépense ya fuka ba ne mun ga tan manje ina montu in sai ka mun ka illa annahum kafaru billah maga ka ba fa kafiri billah tabaraka wa ta'ala wa bi rasulihi ponga shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayira nafaqat apa. Apa ibada mripa ibadat. Donc apa yo ama nafaqatu shab, yani dépense shab, yani in tuman kin kama farin da manje Allah azza wa jal makabandi yo kora mangaba ka kutun Allah tabaraka wa ta'ala ngante mina, yani nafaqat mpinga ba wushina mbo ke yin ke ba ke ba wusha to tun ke ba wusha zaka ke ba kirngu kai mun ke ba wusha tan ko mun fanga da min gonga kufrina wina menina ana to bika ana ka Allah tabaraka wa ta'ala ya ka kan ina ina yira kufri billahi wa rasulika Allah kwat nafaqatu shira puna. Na'am, to yin ya shi tambara condition yitek yo apa al-bulugh. Na'am, al-bulugh apa in imbelikeri mo condition yo ambe shemenina yo ambe pona mo yinke yindo mena aba menina mun peut atteindre âge majeur, mun peut nani mun peut atteindre âge majeur. I atteint âge majeur ndo mamba penanzi teri ndi yimti taiwa yo pon yo tankana yemen biye penzi teri ndi yimti paiwa yo pon yo tankana ntoni ande mi mun lina daga islami yina aba inzal almani aba fuye ka superme tamdo mun do mo imamba fu ya fu mun fu min jom peri shi fu ndo min jabala na shi ba fu ndo mina mo te yira fu illi ku yi mo pe an shom ayerin billi mbaran toni ande mi yani mu atteint âge majeur na bulughu na apa ka nyuntum etelira tuna abu nyun bi nan tum telira tuna mbo tira fu illi mbara ko ba yo ande mi mu atteint âge majeur na mba atteint âge majeur na apatike me tiyan shublama do ye ndi im présenter ndi ti teri im présenter ndo muna mbo yira munli mbo abayu amapa shenyu ma ti tum ti ra ti ne ba me tiyan shublama ke yu amapa in ken wale pa den tamma mbo ti fu illi yi man bendi ashe shi don ku usha indi yim ti man ba mi a ta fu ya ka eyuan fu shi na nko shi yuan fu mo iman ge pa zilim nko shi da ke man sie apa zilim donc me la mi je ne fu shi moins de 9 ans, donc aba de 9 ans en allant aye iren dia shi am bishina tika pomi paye attention po na pon benze yendu pon ma ka pa yen shi sin yan bende men présenter ngandu mo o kaman kan sai shi matumi amma shi yi min go hukum shari'i wundi ngam shari'a yi aban shi nan ga tiyangam lama ayi in fandomi o néglige in zai yin domo mu yayin go sin yam ngamin présenter domo na mbam ne suran bona o yini Allah tabaraka wa ta'ala nan to pishu manga kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi na ngutu yumate pa ngashi patana spure to pishin shamun ta kai ka shi pata shi na. Na'am, ayar bulugh bulugh aba dalilu shi bugun nga pa ya trois ma c'est dalilu shi dalil an ali أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال عليه الصلاة والسلام رفع القلم عن ثلاثة na tembo pwempa ngene mbayo peshi tena in twata. Yue pé shi ntam tuo ti mo yim fe ndu puo ke te pu ke te kie ke te pu ke te ndona. Pum mbo pum mi apa المجنون حتى يفيق والناعم حتى يستيقظ وعن حتى يحتلم. يبقى شاهد بابا وعن صبي حتى يحتلم. يعني مفندو مون كك اللي كك كني جمبري ya yupo shahid mado ya tapo wasiti na poma to shu po man shi shi ro yi me natin di hadisi ajama ana ne indi benjamin inge faculté mental na poton to shendu wa an sabi hatta yahtalim. Pendam to timo non ke kiye na mo kekambu yani peshi pi ndo mon kekambu illi da yera mondi ya shema njiri mfando mina ni yinke. Kaka ituwa ituwandi ya pondo nji uta hadisi fu ishirina me ama nto shi bo mi ya ma njiri ndomona papara mponta to pi responsabilité ne me entraîner pon. Ne ka ba man jin kenan manga pa salafu salih. Ma ya man bishe mi bo pare bo min mama pa sahaba radiyallahu anhum. Pa ka pa nge pompa mi jin ke. Yani punge pompa mi jin ke maka apon shi ban limga pa me ka ba yin ke na pa woni pon fa de ni mfu shi ke jouer mfa ke ne po yani mbi wap mfa na ba be me bo njuro de nga yo pa yo po ana mfu shi ke pa jouer mfa ke pa ju po yo kam ne po aba fu ye ka pon lui nku tenga nje pa yo na. Pa fa ke jouer ne pon de shi man kam pon kam ke po me pon kam ke po me. Me eto yo po zamani wa tenti ma. Mona nje mambu umbuka indo mere manji mante nji na pe mbe mbe ka mo ma be nu. Be pon fura ete indu intasha yuka ba ba wushe na. Enne pon po yile ngura wusha ti yi fu po tenti ma ngana aloka ba membe shimi po ye shi mba amene pompu po man so ru mfondo po mange penji nke. Ngone po mfende yin fa ke je ne po fu ka nge lu nge no lu nkam ke po ne aba shulie binja ani. Ngere mashimi afaka ngenge ru po andi mashimi sha sha mi yera nzapa mu pambana. Naam. Naam. Inshallah po ndinga manga po mi yite njamra ne te mo yamba mbal ku bo yite telefona. Abi Allah azza wa jalla fakku wat po sai ne nambu insha Allah azza wa jalla paro ku shafamje po sha mi ngulu ko ba bo ya bo foni na. Po nzie mi ngulu ko ba bo ya bo foni mbo yira ba Allah po Allah tabaraka wa ta'ala yuwa ya boriye shi amba foni na mbo yira ba Allah po bo shaitan. Po sha mi Allah azza wa jalla fata ya api shupo ban sha mi Allah azza wa jalla foni na po mi yira mu kwato po. Mfone na po ta ka po mfa afa mboke mboke ntim mbakke ntim yi pandemi ya ban kun juna antena na. Pon sha mi Allah azza wa jalla ko fa ashu po mboke nget mi ngu ke poyo pore in shika tunga ramadani na ke gafin juna apan manjam apan di apan manjam. Shi bano mo shishim bobo ndo ta'a mba yi Allah tabaraka wa ta'ala pon jarishi wa hadha Allah as'al an yanfa'ana bima sami'na. Subhanaka allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.